Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, bugün mayısnıñ 18-i, cumaaqşamı künü. Ukraina qırımtatar halqınıñ sürgünligi qurbanlarınıñ hatırasını aña. 1944 senesi mayısnıñ 18-inde Sovet Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginiñ gizli qararına binaen yarımadadan qırımtatarlarnı sürgün etmege başlaylar. Eki kün içinde Orta Asiya ve Uralğa mecburen 200 biñ insan sürgün etile. Sürgün etilgenlerniñ aman-aman yarısı birinci seneleri açlıq ve hastalıqlardan vefat ete. Ürmetli seyirciler, tarihiy vaqia, vizasız rejim imzalanılğan. İyünniñ on birinden ukrainliler Avropa Birliginiñ memleketlerine vizasız bara bilecek. Prezident Petro Poroşenkonıñ ögünde Avropa Parlamentiniñ başı ve şimdi Avropa Birliginde reislik etken Maltanıñ temsilcisi ukrain vatandaşları içün vizasız rejimni imzaladılar. Hatırlatam, 2015 senesi dekabr ayında Avropa Komissiyası Ukrainanıñ vizasız rejimni elde etmek içün bütün zaruriy şeylerni yapqanını tanığan edi. Bir yıl devamında leyhanı Avropa Parlamentiniñ komitetlerinde uyğunlaştırıp keldiler. Noyabr ayında vesiqa Avropa Birligi Şurasında tasdıqlanıldı. Bu sene aprel ayında Avropa Parlamenti Ukrainağa vizasız rejimniñ berilmesine qol tuttı. Vesiqağa Avropa Birliginiñ aza memleketleri de qol tuttı. Avropa Birliginiñ resmiy neşriyatlarında derclerniñ çıqmasından 20 künden soñ vizasız rejim amelge keçirilecek. Rusiye içtimaiy ağlarınıñ ğayrıdan açılması aqqında qararnı Kreml istilâsınıñ toqtatılmasından soñ lâğu eterler, dey Petro Poroşenko. Prezidentniñ qayd etkeni kibi, soñki üç yıl devamında Ukraina mustaqillik ve topraq bütünligi oğrunda küreşe. Rusiye istilâsınıñ esas qısımlarından biri, melez cenki. Onı aynı sırada içtimaiy ağlarnıñ vastasınen keçireler. Bir S Rusiye programmasından faydalanğan ticaretke para cezası berilmeycek, dep bildireler Ukraina Maliye nazirliginde. Muasebe resursınıñ yasağı aqqında sanktsiyalar tek devlet şirketlerine ait. Diger programmalarğa keçüv devlet havfsızlığınıñ meselesidir. Şahsiy ticarette ise bir S programmasını qullanmağa yasaq etilmey. Bunıñ ile yañı şirketler bu programmanı satın alamaz. Ukraina akimiyetiniñ bir sıra Rusiye web-resursına cezalarnı kirsetmek qararına dünya seslenüvi farqlıdır. Halqara teşkilâtlar qıymet kesmek içün tafsilâtlı malümatnı bekley. Böyleliknen, NATOda bildirilgeni kibi, Ukraina açıq-aydın añlattı, bu söz serbestligi degil de, devlet havfsızlığı meselesidir. Bunıñ ile memleketniñ öz halqara mecburiyetlerine sadıqlığına inanalar. Öz nevbetinde Avropa Şurasınıñ baş kâtibi Turbjorn Yagland web-resurslarnıñ qapatılması matbuat vastalarınıñ ve fikir bildirüv serbestliginiñ añlamına qarşı kele bileceginden qasevetini bildirdi. Ukrainada Avropa Birliginiñ temsilcileri aytqanı kibi, Avropa Birligi tafsilâtlı malümatnıñ peyda oluvından soñ bu cezalarğa resmiy cevabını berir. İşğal etilgen Qırımnıñ Rusiye prokuraturası Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azalarını mayısnıñ 18-nde aktsiyalarnıñ keçirilmesi mümkün olmağanı aqqında tenbileyedi. Akis alda olarnıñ areketleri ekstremizm olaraq tanılacaq. Kreml nezareti altında olğan prokuraturağa faallerni çağırıp, olarğa tenbiniñ kopiyalarını bergenler. Meclis vekilleri emin, mayısnıñ 18-nde insanlar arasında peyda oluvları işğalciler tarafından yasaq etilgen tedbirlerde iştirak olaraq tanıla bilecek. Ukraina ve Avropa Birligi arasında ticariy-iqtisadiy munasebetlerniñ inkişafı müsbettir. Bunı Devlet mahsul istimal hızmetiniñ başı bildire. Vladimir Lapa aytqanı kibi, Avropa Birliginiñ memleketlerine mahsulatını 280 ukrain şirketi ihrac ete bile. Olardan 100 şirket süt, et, balıq ve yımırta istisalcıları. Qayd olunğanı kibi, bu şirketlerniñ nezareti arttırılğan. Narkosatıcılar ile küreşke 12 million yevro. Avropa Birligi paranı beş memleketke ayıracaq. Bunı Avropa Birligi vekâlethanesiniñ başı Hüg Mingarelli bildire. Ukraina, Gürcistan, Qırğızstan ve Afrikanıñ eki devletine geroin marşrutı ile küreşke aqça yollaycaqlar. Leyha müddeti dört yıl. Ukrainada onı İtaliya temsilcisi alıp baracaq. Ukraina seyahat sevdaları içün birinci milliy portal peyda olacaq. Zruçno Travel bugünden başlap tamamınen işlep başlaycaq. Resurs ukrain turistik obyektlerini birleştirecek, uçansuv ve müzeylerden, restoran ve qavehanelerden başlap, qoruq ve bağçalarğa qadar. Esas maqsadı, içeriy turizmniñ inkişafı. Odnoklassniki ve VKontakte qapatıla, Ukraina prezidentiniñ fermanını endi Urâdovıy kuryer derc etti. Bugünden başlap Rusiye internet-resursları resmiy şekilde yaqsaqlanılğan. Rusiye saytlarınıñ qapatıluvı boyunca mehanizmni Havfsızlıq hızmeti işlep çıqara. Rusiye Tış işler nazirliginde web-saytlarnıñ qapatıluvı aqqındaki qararnı halqara uquqnıñ bozuluvı olaraq adlaylar. Moskvanıñ bildirüvini Ukraina Tış işler nazirligi tsinizm olaraq tanıy. İç bir qaidege riayet etmeyip Qırımnı işğal etken ve Donbassta cenkni alıp barğan tecavuzcı aq ve adalet aqqında ayta, dep qayd etti Ukraina nazirliginiñ spikeri Maryana Betsa. VKontakte ve Yandeksniñ yasaq etilmesi sebebinden prezident memuriyetiniñ matbuat hızmeti bildirgeni kibi, rusiyeliler bütün kün devamında ukrain devlet başınıñ saytına ücüm ete. Aynı zamanda Milliy komissiya bildirgeni kibi, Rusiye saytlarını blok etmegen provayderlerge para cezaları berilecek. Cezalar üç yılğa sürecek, dep qayd ete Ukraina Havfsızlıq Şurasınıñ kâtibi Aleksandr Turçinov. Tış qıymet kesüvge azırlanmaq, Ukrainanıñ işğal etilgen territoriyalarınıñ mezunlarına yardım olaraq Ukraina Tasil nazirligi platforması ile birlikte onlayn kurslarnı işlep çıqara. Onuncı ve on birinci sınıf talebeleri ukrain tili ve edebiyatı, Ukraina tarihı ve esap boyunca bilgilerni arttıra bilecek. Platformada video malümatlar, test vazifeleri, lektsiyalar, prezentatsiya ve ocalarnıñ onlayn mesleatlarını tapmağa mümkün. Ürmetli seyirciler, sürgünlik edebiy hatırımızda. Bunıñ ile biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız.